Io mi convinco per tutti un simple aneddoto. Io amico, racconta al suo amico, chi ama mi lega spolizzan romanon, mi tutte ne povas dormi dum la notte. Cio anche per vi estas same, per mi estas tutte malsame. Chi mi dormas dum la notte, mi tutte ne povas legi polizzan romanon. En la Esperanto curso, la iuna lernanto revenas de la Esperanto curso, cae la patrino demandas alla filo, cion vi lernis odiau? Odiau mi lernis du aferoin. Ah, bone, cion vi lernis? Mi lernis che la unua universala congresso ocasis en Bologno Cemaro, en 1905. Ah, bone, cae cio estis la dua afero? La dua afero, oni ne raitas demandi alla instruistino ciu anco sci partoprenis. Iam estis iu parisano ciu feriis sur la camparo. Cai do li giuis tiun naturan, tiun aeran, plen aeran vivon, cai ciu tage li promenis. Ciu tage li vidis multa in afero, in bovino, in arbaro, in caite plu. En unu tago li forgesis sian horlogion. Oh! Cai diam survoie li vidis iun camparanon. Cai tiu camparano jus melcis sian bovinon. Cai li demandis alla camparano: «Ciam horo estas nun?» La camparano levis la mamon de la bovino, bone rigardis, cai diris: «Nun esas la tria cae sep minuta». Oh, tiu parisano tutte ne comprenis che a maniera uni povas havi la horon pere de bovino. Tio ne casas en Pariso. En Pariso ni ne stias tion fari. Do, li tamen promenis, cae revenvoie li de nove rencontis la saman camparanon, cae li de nove desiris coni cium horo estas. Li demandis alla camparano: «Ciò vi povas nun diri cium horo estas?» De nove la camparano levas la mamon de la bovino, cae li diras: «Nun estas la tria cae quindec du». Ah, terure, che maniere vi povas, uni povas, li estis vere stivolema. Do, li pasis iomete, cae de nove revenis alla camparano, cae demandis: «Cae nun, ciam auro?» De nove la camparano: «A nun esas la tria, cae quindec quin. Diru al mi, che maniere vi povas pere de bovino, si, ciam auro esas?» «Ah, esas tre facile, chia mi levas la mamon della bovino, mi vidas la pregeia turon, cae la orlogio».